ke dolok na gotau makin social media o nugui tongkhana video kaisa viral ongoi tongmani. A video asung makin viral ongoi tokha. Why not? Kedong chungtangi se tongnai. Himdi kedong chungtini saikhanani a borok sabo. A borok thuina sakang kaisa gan sabi kelangmani a gan asung makin viral choli tongkha. Boni je viral gan kha 2020 ba gan samani bongkha Asamni bini mungkha Rishabh Dutta 17 বছরনি borok plastic anemia bomdai rok majak Bangalore hospital tong o gan saman ta thuina sakang ba doctor tai nurse song tabi khnari mani sana thake bini khoranglai belekhin khna togo so inke dolok nok bini khorang buk isa khna oi nai ji itu gaya dia devil on like it कविता कह दिया taku khairingma chinchake thuithang haji siarini loge tongo pantui khombani loge tongo larima but bini loge ke bufan kurui angle boni abono nukonya boni video nui belekhin kha kham ka haisi nak bahai nang sa tolok pamin khaisa di